alustab taskuhääling Peapall. Räägime võtist teadlikult. Mul on hea meel teid tervitada järjekordses taskuhäälingu episoodis. Siin podcastis tulevad kokku omal asjatundjad, et arutada Eesti jalgpalli ja jalgpallurite mõtestatud arendamisest. Meie tänase episoodi teema on treeneri roll noore elus. Miks ja kui suurt mõju saab treener lapse arengule tekitada? Lisaks räägime väärtustest, elulistest oskustest, mille õpetamisele võiks treener mõelda. Mina olen Silver Grauberg ja minuga koos on siin stuudios Auli Andersalu Targo ning Toomas Urt. Auli on tegutsenud psühholoogina ligi 20 aastat. Ta töötab koolitaja ning koolipsühholoogina. Spordimaailmaga oskab ta ilmselt hästi suhestada, sest on pidanud autentises koolipsühholoogi ametit. Tervist, Auli! Jaa, tere päevast! Kuidas sulle tundub, kas teismeeas noor kuulab rohkem oma treenerit või lapsevanemat? Ma olen täiesti veendunud selles, et see inimene, keda ta rohkem kuulab, on inimene, kellega tal on parem suhe. Seega, kui kodus on väga head suhted perekonnaliikmete vahel, kui nad suudavad otse oma vahel rääkida ka olulistel teemadel, siis on see vanemate mõjuvõim päris suur, aga kui nüüd on selline pere, kus ei ole väga palju sellist otsesuhtlust või vanemad on väga hõivatud mingisugust oma teemadega, töölkäimisega või raskustega, siis väga suure tõenäosusega tõesti võibki olla treener see inimene, keda kuulab see noor rohkem, kelle käest ta võib saada, aga ma arvan, et selliseid võib-olla uusi või olulisi väärtusi, ellusuhtumist, suhtlemisoskusi, ehk siis ma olen selles mõttes küll täitsa veendunud, ja kui ma mõtlen ka oma enda töökogemuse peale autentese spordigümnaasiumi noortega, siis treenerite roll nende elus on väga tähtis, eriti just siis, kui noor inimene mõtleb sportlase karjääri peale tõsisemalt, võib-olla ka tippsportlase karjäärile ja kui ta näiteks ka tõesti ei viibigi nii palju kodus, kui ta on lihtsalt rohkem ära oma sporditegevuse tõttu selle seltskonnaga, kes jagab temaga sellist sama väärtuste süsteemi. Siis treeneri roll on väga, väga mõjuvõimas, ma arvan. Mm-hmm. Eks siis kummagi, et oleneb kumma osapoolega, kas lapsevanemaga või treeneriga on tal selline lähedasem ja või ütleme tihedam kontakt, et siis sellest nagu sõltub? Tead, see sõltub jah sellest ja samas vaata see tihedam kontakt ei pruugi alati olla ka, ta võib olla erineva mõjuga, ta võib olla positiivse mõjuga, aga ka negatiivse mõjuga. Kui me mõtleme võib-olla näiteks pere peale, kus on, ma ei tea, kas vanemal on endal näiteks sõltuvushäire või on lihtsalt väga selline autoritaarne ja ei ole lapse suhtes alati väga empaatiline, ei suuda teda mõista, ei suuda teda kuulata, siis see tihe kontakt võib olla ka negatiivse mõjuga. Ja ma arvan, et see suhe lapse ja siis selle täiskasvanu vahel on just nimelt selles mõttes väga tähtis, et milline on selle suhte niisugune iseloom või kvaliteet. Ja minu meelest on veel üks tähtis mõte selles, et suhte loomist alustab täiskasvanu, kes on küpsem, kes on elutargem, kes suure tõenäosuga oskab suhelda rohkem erinevate inimestega, et see ei pea olema selle, eriti just laste puhul, see ei pea olema just kui nagu tema vastutus, et saada kontakti või saada kuidagi tuttavaks selle treeneriga, vaid selle liigutuse, selle käigu peaks tegema siis see täiskasvanu ise esimesena. Mm-hmm. See oli päris huvitav mõte, mis sa tõid välja, et see et kui noor mõtleb sportlas karjääri peale, siis seda suuremaks muutub see treeneri tähtsus tema mõttemaailmas siis. Jaa, ikka. Ja siis ta, võiks ma olen seal oma noorte hulgas näinud ühe ja teistuguse taustaga inimesi, et päris paljud on need, kellel juba perekonnas on spordiga tegelevaid täiskasvanuid. Aga samas on ka neid, kes on tulnud sellisest perekonnast, kus ei tegeleta kindlasti mitte tippspordiga, võib-olla ka mitte sellise lihtsalt tervisespordiga, et nende noorte jaoks ju on siis see treener või ütleme siis see treenerite süsteem pigem, on selleks infoallikaks, kust saada niisugust usaldusväärset infot, et kuidas ma pean treenima, kui suure koormusega, kui palju ma pean pause tegema, kuidas ma pean puhkama, kuidas ma pean toituma, et kui ta kodus seda infot ise ei saa, sest perekonnal pole selliseid teadmisi, siis ta ilmselt hakkabki otsima kas ma ise oletan, et oma treening gruppi kaaslaste käest, aga kui targalt ka nemad alati on, kui adekvaatne info nendel on, vaid pigem võib olla ikkagi ka siin treeneri käest
nende inimeste käest, kes siis teda ümbritsevad spordimaailmas, et see on mulle tundub päris suur vastutus neile täiskasvanutele, jagada sellist adekvaatset infot, et tema kui just nimelt inimese sellise tervikliku arenemise kohta, mitte ainult tema kui sportlane, vaid ta inimesena ka oskaks areneda niisuguses heas suunas. Väga huvitav, aga meie teine saatekülaline on Toomas Urt, nagu ennist juba mainisin. Et Toomas Urt on lapsevanem ja endine ettevõtja. Praegu töötab ta FC Floras noorte treenerina. Tervist, Toomas! Tere! Toomas, kas sul on mõni eluline oskus või väärtushinnang, mida sa tahaksid oma noorte lõpetada, aga selle treeneri positsiooni tõttu sa ei saa seda teha? No, naljaga pooleks võiks öelda, et jah, mul poorelik on, aga ma ei saa sellest rääkida, sest mängijad ja nende lapsemad võivad juba praegu kuulda seda, eks ole. aga kui tõsiselt, siis kindlasti mitte, sest ma kujutan ette sellest olukorda, et siis nii-öelda tava või lihtkodanikuna võiks olla mingisugune hoiak või väärtusinnang, millest ma saan vabalt rääkida ja siis treenerida ma sellest nagu ei tohiks rääkida. Et minu jaoks tundub kummaline ja aru saamatu, et tihti peale räägitakse mingisugusest siis ametieetikast, ma ei tea, ja sa mainisid, ma olen äriringkondes, võibolla mingil ajal natuke ei tea, et meil see võtud olnud, oli kunagi selline fraas nagu käibel, et ärieetika, no mida kõrrad, et minu jaoks oli kogu aeg aru saamatu, et mille poolest siis ärieetika peaks erinema tavalisest eetikast, et kas siis, mis eetikad siis veel on olemas, ma ei tea, kas poliitiline eetika, et kas ärimees siis, ütleme siis, kasume teenimise nimel võiks nagu oma klientele mütsi pähe tõmmata või poliitika äälte saamise nimel võiks valijatele valetada, no juhtub ikka vahest, eks ole, aga või on treeneris mingisugune teine asi, mida ta siis trennis võib kasutada, et minu jaoks tundub see väga kummaline ja selline topelt moraal, see on pigem ikkagi lühi nägelik ja pikaajaliselt ei ole see jätkusuutlik. Eks siis sinu hinnangul ei ole ühtegi väärtuspõhist asja, mida sa peaksid siis mida sa ei saaks õpetada oma noortele. Et kõik, mida sa tahad, sa saad. Kindlasti ei ole sellist asja. Vähemalt ma ei suuda välja mõelda ühtegi praegu sellist asja või eriti kui me räägime väärtushinnangutest. Okei, on loomulikult mingisugused käitumis normid reaalistest sisearendustest tulenevalt, mis lastel ei müüda alkoholi poes, eks ole, kas või kõige lihtsam näide. Aga kui me räägime väärtustest ja mingitust hoiakutest, eeskujudest, siis ei saa olla, et ma nüüd, kui ma sisenen staadionile, et siis ma kuidagi transformeerun mingisuguseks muuks isikus, kelle on teissugused väärtushinnangud. See ei ole võimalik. Väärtushinnangud on, ütleme nii, et need on kivisse rajutud dogmad. Väga hea. Auli natukene puudutas ka juba seda teemat, aga ma alustan ühe väitega, et jalgpallitreener veedab 4-5 korda nädalas lapsega kehaliselt aktiivset aega, vähemalt 1,5 tundi järjest. Õhtul koju minnes veedab see sama laps oma aja toas õppides ja telefonis või arvutis olles. See tähendab, et treener on tegelikult kõige suurema mõjuga täiskasvanu lapse arengu kontekstis. No mina võin sellele anda hinnangu nii lapsevanema kui treenerina, aga ma võibolla vastaks selle küsimusele tsiteerides ise ennast. UEFA-B kursusel, treeneri siis kvalifikatsiooni kursusel kuskil 4-5 aastat tagasi, oli meil kursuse siis päris lõputöö, aga üks nii-öelda praktiline töö oli see, et me pidime kirjutama siis nagu eneseanalüüsi, et vaatame ennast kõrvalt jalgpallitreenerina. Ja see oli mingi 10 ette antud küsimust ja üks viimaseid küsimus oli see, et tsiteerin, millised on sinu isiklikud eesmärgid jalgpallitreenerina. Tsitaadi lõpp. Ja ma vastasin selle küsimuse siis nagu kahes osas. Esimene oli, mis puudutas siis nende sportlikust vaatevinklist jalgpallispetsiifiliselt.
oskuste spetsiifiliselt ja teine osa siis oli selline, noh, kuidas öelda, natuke filosoofilisem ja minu vastus kõlas siis sellisena. Tsitaadi algus. Kuna päris tippu jõuavad vaid väga vähesed, on tähtsal kohal noormängijate, sulud algavad loomulikult ka nende, kes tippu jõuavad, sulud lõppevad, inimesena arendamine. Iga noortetreener peaks mõistma seda sotsiaalset vastutust, mis talle langeb. Mida noorem on laps, seda suurem kaal on treeneri sõnadel, mõnikord isegi suurem kui kodus vanemate või koolis õpetajate poolt öeldud. Tsitaadi lõpp. Ja ütleme, Auli minu arvates väga hästi sellest sissejuhatusest tõi välja selle, et see väide, mida sa praegu õhku viskasid, Silver, et treeneril on kõige suurem, siis täiskasvanuna kõige suurem mõju lapse arengu kontekstis, siis see võib nii olla, aga ei pruugi ja miks just nii, sellele Auli vastas väga, väga põhjalikult ja arusaadavalt. Ehk ma võin ainult lisada veel, et jah, treeneril on kindlasti selles roll ja tihti peale see roll on päris suur. Ja ma mõtlen ka, et võibolla siin üks teema veel, mis taustaks võiks meil täiskasvanutena kindlasti kogu aeg meeles mõlkuda, on lapse erinevad arenguetapid. Et kui me kohtume päris pisikestega, noh, ma ei tea, lasteaiaealistega või ka algklassi lastega, siis nendel on ikkagi selline seotus või ühtekuuluvus tunne oma perega ja vanematega kindlasti suurem. Nad usuvad oma vanemaid, kas nüüd just päris tingimusteta, aga ikkagi vanemad on need põhilised inimesed, kui need vanemad just ei ole ise maha mänginud seda oma autoriteeti lapse kasvatamisel. Ja teismeas ilmselgelt peabki olema lapse selline fookus või tähelepanu rohkem suunatud perekonnast välja ja emale see tähendab, et treeningkaaslased ja ka treener just nimelt, kes võiks siis olla see inimene, kes tõepoolest temaga niisugust positiivset suhet loob, aga ma arvan, et siin võibolla vahel, no ma ei tea, teil on kindlasti selles rohkem kogemusi, et kas vahel võibolla raske see, et lapse vanemate hoiakutest treeneri suhtes sõltub see, et mida ka laps sellest treenerist arvab või kui hästi ta temaga hakkab läbi saama, et kui vanemad on kuidagi negatiivselt meelestatud millegi pärast, siis on ka lapsel võibolla keerulisem saada sellist head lähedast kontakti treeneriga. Kui lapsevanemad on hästi tõesti sellised hästi toetavad, hästi teadlikult on lapse viinud sinna trenni, teades, mida seal toodata, uskudes seda, mida treener räägib, siis on ka lapsel palju kergem sellist treeneri mõjuvõimu, ütleme sellises mõjuvõimus olla või siis see treeneri pakutud infot usaldada. Jah, kindlasti see võib nii olla. Noh, ma arvan, et noh, kindlasti igas asjad on olemas nii-öelda äärmused, eks ole. Et nende asjade puhul on tegemist pigem äärmustega ja noh, niivõrd kuivõrd muidugi üldse sellise teema juures saab rääkida mingisugusest noh, nii-öelda harju keskmisest, see noh, minu arvates see ei ole kohane, aga noh, jällegi puht praktiliselt ma võin öelda, et mul vist on vedan selles suhtes, et ma ei ole täheldanud nagu selliselt väga noh, põhjust tagajärg seisukohalt sellist suhtumist, aga noh, see piir võib olla küllaltki selline jah, nagu hägune ja sellel teoorial on kindlasti mingi tõepõhi on all. Mm-hmm. Eks siis te mõlemad ütlete, et see on siis sõltuv ikkagi sellest konkreetsest juhtumist, et see ei ole üks või teine kindlasti. Jaa, kindlasti. Ja ma arvan, et see sõltub ka, võtame siis nüüd praegu selle tänase teema treeneri enda isikust ikkagi niivõrd palju, et kui temas endas on, me alustame sellest kõige baasilisemast, kui temas endas on austus ise enda suhtes ja selle tegevuse suhtes, mida ta teeb, ehk siis see treeneri töö, suhtlemine, asjade korraldamine, noorte arengu jälgimine, et kui ta austab ise ennast ja austab seda tööd, siis ta on kindlasti ka, noh, ma ei tea, kas need on mingid energiat, mis siis lasteni jõuavad või see on lihtsalt puhtalt selline suhtlemise oskuste kasutamine, et siis ta on suurem autoriteet. Mm-hmm. Ja see võibki nii olla, et mõni treener läbi elu liigubki nii, et tema juurde satuvad sellised või tema satuvad sellised toredate perede lapsed ja ta loob ka selliste keerulisemate taustadega lastega hea suhte tõeliselt tänu sellele, et ta ise on hästi tähelepanelik ja märkab ja peab oluliseks seda suhte loomist. Mm-hmm. Okei.
Aga see tundide hulk seal, kas see midagi mõjutaks, kui ma paneksin seal, et seitse korda nädalas saab kokku ja 2 tundi, kas see muudaks midagi või mitte? No mul selle kohta tegelikult on hoopis pigem selline, noh jah, siin võib igasugused väljendid ja ma ei tea, taata, mis iganes kasutada, et noh, kvantiteedist on tähtsam kvaliteet ja midagi sarnast. Aga mul on siis ütleme siis selle treeneri mõjuga lapse arengule nagu üks selline filosoofi ka, et miks just treenerit tihti peale kuulatakse ja kuulatakse rohkem, nagu ma enne ütlesin, et võimalik, et kuulatakse rohkem, see ei ole dogma, aga võimalik, et kuulatakse rohkem kui kodus lapsevanemaid või koolis õpetajad, eks ole. Et jällegi Auli väga hästi seletas neid põhjuseid, miks see või, nii võib olla, et ma lisaks vaid seda, et noh, kui näiteks võrrelda, noh, nii-öelda siis üldharidusliku kooli pedagoogi ja jalgpalli siis pedagoogi või noh, treenerit, siis peab arvestama sellega, et kool on, noh, lapsed pigem tajuvad seda kui kohustust, et noh, hommikul üles tõustes vaevalt, noh, kindlasti on sellised, aga jällegi need on erandid, kes siis väga hea meelega käsi plaksutavad ja reipalt kooli poole lähevad, eks ole. Aga trenni minnes pigem on just nii, et seda tehakse hea meelega, et tegelikult see on midagi positiivset, mis trennis järelikult ütleme ka treener, noh, on nagu positiivsem kuju ja järelikult ka teda siis rohkem respekteeritakse tema seisukohti, tema eeskujused eelkõige. Ma mõtlen, et huvitav, kas siin mängib rolli ka see, et kui laps läheb niimoodi ikkagi pigem vabatahtlikult trenni, ta on ilmselt valinud selle ise, noh, võibolla päris lasteaja laste puhul või algklasside laste puhul seda on vähem, et laps ise nüüd täpselt otsustab, kuhu ta tahab minna, aga hiljem tal on ikkagi päris suur võimalus ise otsustada, kuhu ta läheb, millise spordialaga hakkab tegelema, et ta saab sellist võimaluse ise mõelda, ise valida vabatahtlikult, ta saab ise oma käitumist või isegi natukene oma elu selles mõttes suunata ehk rahuldada ühte olulist vajadust, milleks on autonoomsus. Mõelda, otsustada ise oma elu üle. Ja siis veel, mida ta, kui ma toon välja veel need kaks sellist olulist psühholoogilist vajadust, siis on see seotuse vajadus, ka seda ta ju trennis saab väga hästi rahuldada. Tal on oma treeninggrupp, tekivad sõbrad, loodetavasti on hästi toredad suhted erinevate treeneritega, et ta on ühenduses teiste inimestega, saab nende heaks kiitu. Ja siis veel ka kolmas selline oluline vajadus on see kompetentsuse vajadus, et treenis olles, kui tal ikkagi hakkab milleski hästi minema, kas ta nüüd just on kõige parem seal oma treeninggrupis, aga kui ta juba ise enda sellise varasema pingutusega võrreldes jõuab rohkem pingutada, saab millegagi paremini hakkama, tunneb ta sellist eduelamust ja rõõmustab tulemuste üle, noh, ma arvan, et eriti kui treener ja vanemad ka seda toetavad, et siis minu jutu mõte on see, et võimalik, et äkki trennis olles ta suudab rohkem neid kolme põhivajadust rahuldada, kui koolis käies ka sellistes ainetundides, kus ta tegelikult üldse ei taha olla ja kus ta võib-olla asjad välja ei tule. Et trennis ilmselt see selline oma selliste psühholoogiliste vajaduste rahuldamine on kuidagi terviklikum ja kergem. Ja siis selle tõttu ma olen hästi nõus Toomas sinu mõttega, et treeneril nagu on eos kuidagi võib-olla olla, on võimalus olla nii-öelda see hea politseinik või see selline positiivne mudel. Tal on see positsioon on selgemalt just niisugune positiivne. Ja siis sa tõid välja nüüd, et sellisel juhul, kus see laps saab ise nagu rohkem valida, siis tõenäoliselt selle treeneri roll võrreldes õpetajaga võib olla nagu mingis mõttes tähtsam tema elukujundamisel. Ja kindlasti ka selles mõttes, et noh, koolis ma näen küll seda, et tõepoolest õpetajad hästi palju pingutavad ja järjest rohkem on ka sellist elulist õpet, aga koolis lihtsalt on nii palju sellist akadeemilist õppimist ja sellist igapäeva elu oskuste õppimist võib-olla jääb vähesemaks, aga treeningute ajal on tegelikult ka see pool selgelt olemas. Suhtlemisoskused, enda eest hoolitsemine, ma ei tea, mida iganes veel kõike treenerid saavad õpetada, mida koolis õpetajatel, no lihtsalt selleks ei ole väga palju võimalust või aega. Okay. Aga räägi natuke nendest väärtushinnangudest endast ka, siis et sükkene ilus sõna nagu väärtushinnangud, aga Toomas, mis on need väärtushinnangud või kuidas sa üldse enda jaoks need lahti mõtestad?
Väärtushinnangud on, nagu ma ütlesin, et need on pigem sellised kivisse raiutud dogmad, mis on siis mingi kogukonna poolt omaks võetud teatud situatsioonides käitumisvalikud. Ja nagu ma ütlesin, et ei saa olla need erinevad, siis ühe isiku puhul need saanud on erinevad siis erinevates situatsioonides, et kui ma lähen tööle, eks ole, siis ma lähtun ühtedest väärtushinnangutest ja siis kui ma staadioni väravast lahkun, siis ma lähtun nagu teistest, eks ole. Ilmselt kui nüüd noorte treenerit ja ütleme mingi jalgpalli spetsiifika juurde tulla, siis äkki kõige levinum selline väärtushinnang, mida siis teadlikult, vähem teadlikult või lausa alateadlikult tegelikult kõik treenerid teevad, on see, et kui sa tahad midagi saavutada, siis selleks tuleb vaeva näha, sa pead pingutama. Iseasi millisel kujul ja mis vormis, mis argumentidega seda viiakse siis õpilasteni või mängijateni, see võib olla väga erinev. Aga iseendasest see, sa pead pingutama selle nimel, kui sa tahad midagi saavutada. Ja kui rääkida nüüd sellest, et mis kujul see väärtushinnangute siis viimine lasteni või neile maha müümine peaks käima, siis minu kindel veendumus, et kõige efektiivsem meetod on küsimuste küsimine. Et jällegi jalgpalli spetsiifiliselt näiteks me oleme enne vaheaega löönud just värava, ja vahel on hea küsida poiste käest, et või kellegi käest, kes teab käsi püsti, räägi, mis meil läks hästi, et meil õnnestus lüüa see vara. Seal tuleb mingisugune tõenäoliselt, eks ole midagi, me head kõrge pressi, me kõik pingutasime ühise eesmärgi nimel, eks ole. Väärtushinnang selleks, et midagi saavutada, on vaja pingutada. Selle laiend on see, et selle puhul sa pead arvestama ka siis teistega ja üldiselt ma arvan, et need väärtushinnangud, mida treener peab müüma, selle puhul on peamine see, et need ei saa olla mingid väga spetsiifilised, spordispetsiifilised, need on jällegi nii-öelda need üldtunnustatud inimlikud väärtused. Ausus, teist aitamine, eesmärgel orienteeritus, arenguvajadus, tasakaal, positiivsus, tänulikus, kõik sellised, mis ma arvan, et siviliseeritud ühiskonnas on nagu vastu võetav, et kõiki neid saab treener õpetada. Väga uhke nimekirja lugesid sinna lõppu meile veel, et see pingutus oli nagu esimesel kohal, ma saan aru, et seal Auliga nautas kaasa, ma nägin, et kas Auli hindab ka seda pingutuse olusust nagu kõrgelt. Mulle meeldib endale tõesti väga see mõte, et kui sul on mingisugune eesmärk või mingisugune tegevus, milles sa tahad olla hea, nii et see sinu enda mõttes on hea, et see norm või peab olema sinu enda sees, aga vahel on see norm ka väljaspool, ehk siis, et sa oled eduka sportlane näiteks, et siis sa pead igapäevaselt tegema sellega nii-öelda tööd, midagi selle heaks. Igapäevaselt. See on päris kindlasti on see sportlik tegevus, ma mõtlen siin füüsiline treening. Samamoodi võiks olla vaimne treening, see võib olla mängude videote vaatamine, nende analüüsimine, see võib olla kas, ma tean hästi paljud noored tänapäeval näiteks kasutavad ka selliseid meditatsiooni ja jooga tehnikaid, et tegeleda oma enda emotsioonide tasakaalu viimisega. Et igapäevaselt sa peaksid midagi tegema ja see pingutuse teemas on üldse üks hästi huvitav teema, et ma puutun meie gümnaasiumis ka kokku selliste olukordadega, et kui ma nüüd on korraks siia kõrval kooli teema. Need noored, kes käivad trennis, need noored jalgpallurid erinevas vanuses, enamus nendest, kui ma õigesti aru saan, ma ei tea, kas on 90% või on see lausa 100, on seotud veel ka igapäevaste kohustustega, mis puudutavad kooli. Ja kui see kooli koormus on päris suur, ehk siis see pingutus on pidevalt niimoodi kuskil tipus või nii-öelda laes ja ei ole vahepeal neid sellised pausi hetki, neid puhkamise aegu, siis on päris keeruline olukord, sest see pingutus, pidev pingutus ilma sellise vaimse ja füüsilise puhkuseta, näiteks koolitööde mõttes, võib viia väga kõrge stressini, võib viia kooliga seotud läbipõlemiseni, mis ei ole mingisugune utoopiline väljamõeldud teema, vaid mis on tegelikult paljude noorte reaalsus.
Ja kui tal näiteks siis seal selles valdkonnas, mis ei ole treeningu teema, aga mis on tema elu üks väga oluline teema, sest see võtab nii palju ärkveloleku ajast, kui ta seal on läbi põlenud, on suure pinge ja stressi all, siis tegelikult suure tõenäosusega, no ma ei tea, mulle tundub, et oleks loogiline arvata, et siis tal ka treeningute ajal ei ole nii palju sellist vaimset füüsilist energiat, et oma parimas formis olla või parimal moel treenida. Keskendumine võib olla muutub kehemaks tähelepanuvõime, mõni laps muutub rahutumaks, teiste suhtes agressiivsemaks, ei pane enam tähele, kui treener temaga räägib. Et see on see mõte, mis ma tahtsin välja tuua, et see pingutus vajab ka kindlasti puhkust ja pause. Ja nüüd ma arvan, et see on nüüd treenerite poolt küll selline, ilmselt ma eeldan täielikult teadvustatud teema, et te õpetate neile, kuidas pause teha, kuidas puhata, kuidas lasta kehal taastuda, võib-olla ka, ma ei tea, võistluste järgselt, et kuidas siis emotsioone maha laadida. Aga et pingutuse kõrval peab alati olema selline piisav paus või puhkuse hetk ka, et selle tasakaalu, et õpetamine, et lainetus võiks olla ka laste elus kooli mõttes kindlasti, aga noh, viimase aasta jooksul on seda keeruline korraldada. Tundub, et pidevalt, eks ole, ööpäeva jooksul pigem on nad pidevalt kuskil veebis ja kuskil tunnis ja midagi tegemas. Et kuidas me täiskasvanutena siis suudaksime jõuda selleni, et me õpetame neile ka kas või väikeste pauside võtmist ja puhkamist, päriselt puhkamist. Minu meelest see on väga oluline teema. Et see on üks väärtus. Hoida seda tasakaalu oma elus. Et kui ma pingutan, kui ma näen vaeva ja ma võib-olla teen isegi midagi, mis on minu enda sellisest mugavustsoonist välja minek või väga suur pingutus minu enda jaoks, siis mingil hetkel sellele peab järgnema ka selline rahulik taastumine, paus, lõdvestumine, midagi, mis annab mulle jälle siis võimaluse energiat uuesti koguda. Mm-hmm. Nii. Ja ma olen väga nõus selle väitega, et minu arvalt üldse on elus üks olulisemaid printsiipe, millest lähtuda on tasakaalu printsiip. Ma olen siin erinevates organisatsioonides ka tegelenud selliste väärtuste kirja panemisega ja nende siis nii-öelda organisatsiooni viimiseni selliste ühiste nii-öelda kokkupuutud, ühiste väärtuste nii-öelda ühiste arusaamatute hoiakute tekitamisega ja ausalt öeldes siin selles ettevalmistudes otsisin mingi aastate tagused sellised võib-olla kõige esimesed mingid väärtushinnangud, tegelikult need samad, mida ma ette loetlesin siin iljuti üles, et võib-olla minu poolt kunagi isiklikult esimesed kirja pandud mingisugusel oma workshopil, et öelge, mis teil selles väärtustega mingid asjad nagu meenduvad. Et need oli vist 7 või 8 ja tänaseks ma olen nagu aegalt nagu proovin ka mingit pidi mõtestada, et mis need väärtused võib-olla kõige tähtsamad, näiteks kui 3 peaks välja valima, siis neist 3st 1 tegelikult on see sama tasakaal, tasakaalu printsiip. Ma mäletan, see ei ole päris minu enda välja mõeldud või kuskil ka koolituselt selline, et toodud näide, et kui sa valid, kui sul on soov selline, sa tunned, et see on terve sinu pere soov soetada mingisugune suve kodu, kus siis terve perega ühiselt kvaliteetselt aega veeta. Ja siis sa valid teha tööd selle nimel 14 tundi päevas, 7 päeva nädalas ja niivisi 2 aastat järjest. Ja lõpuks sa saad selle papi kokku ja ostad selle suve kodu, aga kuna sul asjad on tasakaalust väljas, siis selle 2 aasta jooksul jääb seal märkamata, et ühes sinu lapsest võib-olla on saanud jõudik või narkom. Mm-hmm. Ehk tasakaal tegelikult on väga-väga oluline elus. Aga kui sa võtad selle konkreetse Auli poolt välja käidud mõtte, et seda tasakaalu siis õpetada või seda väärtus nagu edasi anda, siis kuidas see nagu praktikas välja näeb? Et kuidas sa seda oma treenitavatele noortele siis õpetad? Muidugi jalgpalli spetsiifiliselt, nüüd seda on võib-olla üks lihtne näide kas või see, et treeni jooksul me oleme aega, et teeme joogipause. Teine tehnika praegu, eks ole, kui me teeme, eks ole, nüüd individuaalseid trenne või poisid teevad individuaalseid trenne, siis väikestes rühmades 2 kaupa nüüd sööduvarjutusi nii edas, eks ole, siis esimese hooga tegelikult võib tunduda, mis seal ikka tegelikult, eks ole, 2 kesi seal lükkavad palju oma vahel. Ma just teile nii vaatasin seda kõrvalt, ma ei sikkuda eriti palju küll, aga see intensiivs oli päris suur. Ma ise nagu ei oskan isegi seda ette näha, neid harjutus ette valmistada, et see intensiivs võib nii suur olla.
Ja noh, ma ütlesin lihtsalt näpu näite, et sel ajal, kui sa teed sooritust, siis peab olema kaaspõhjas. Aga nüüd, kui noh, on vahemoment, eks ole, lihtsalt leia see koht, võtta aeg maha, tee, noh, näiteks läheb pall kuskile natuke eemale, kõnni palli järgi rahulikult taastu sellel ajal. Noh, need on mingisugust sellest võib-olla natukene lihtsustatud näited, aga noh, need, mis mulle esimesena meelde praegu tuli. Mm-hmm. Noh, laiemas pildis, eks ole, rääkides lastele ka vajadusest, eks ole, taastuda õigesti toitu ja nii edasi, et ehk pingutuse ja taastumise vahel peab olema tasakaal. Ma kus juures arvan, et need ei ole üldse lihtsustatud, vaid näited seda enam, kui neid lastele, noortele tegelikult ka selgelt sõnastada, et võt nii ongi see väikese pausi võtmine. Et noh, minu soovitus ja mõte on selles, et kui sul on, kui ma vaatan seda noort jälle niimoodi tervikuna, et terve päev on tal mingid tegevused, et ta võiks, ma ei tea, kui tal on kas märkmik, päevik, mingi koht või on tal võimalik kuskile panna postid paperid või on tal mingisugune silmes endal kodus mõni tahvel, mis iganes koht, kus on kirjas, et millal on need pausi ajad. Panna oma päevas plaani sisse päriselt ka sellised pausid, mis ei pea olema pikad tunniajalised lõunapausid, need võivad olla ka lühemad näiteks õppimise vahel või siis trenni järgselt ja nendest ka kinni pidada, et nad harjuksid varakult sellega, et nad ei oleks, kuidas ma ütlen, et nad ei oleks nagu nii-öelda ülekoormatud selle pideva pingutuse vajadusega, sest et mulle tundub, et ikkagi hästi palju meie ühiskond praegu sellist väärtustav või toob esile seda, et me pingutame haigena, käime ka tööl. Noh, nüüd juba tuleb ja astupidi õnneks seda poolt, et haigena ei käi tööl ja ei tee igasuguseid muid selliseid lollusi enda tervise nimel. Aga et võib-olla need väikesed nipid ongi see, et sul ongi päevaplaanis päriselt olemas see aeg, kus sa puhkad ilma ekraanita seal juures. Oleks eriti tore puhata, niimoodi, et sa vaatad näiteks aknast välja või lihtsalt korraks pikutad või teed väikese jalutuskäigu, noh, kui on võimalik kodust niimoodi väljas käia. Ja näiteks ka nädala plaani mõeldes, et üks on see, et ma pingutan füüsiliselt seal trennis, et siis ka ma ju natukene, ma ei tea, õpilastel see ilmselt ja sportlastel on see erinev, et kes kui hea suhtleja on, aga et ka see pool, et kui ma näiteks treeninggrupiga koos olen, et siis ma pean võib-olla päris palju pingutama, sest et seal on raudselt mõned tegelased, kellega ma ei ole suurim sõber, kes mulle väga ei meeldi, kes mulle lausad närvidele võivad käia. Ja et kuidas ma õpin siis selle meie ühise tegevuse ajal seda, et ma olen nendega koos, ma ei saa nende peal kurjaks, ma suudan austada ka neid, isegi kui nad mulle ei meeldi. Aga et nüüd mõeldes jälle suurema pildi peale, siis neil on ka muud suhted elus, mis minu mõelest praegu on üks eriti oluline ja huvitav teema ja keeruline teema, et näiteks teismelised, kes tahavadki rohkem luua koduväliseid suhteid ja suhelda sõpradega, siis kui vähe neil selleks reaalselt võimalust on ja kuidas see nende arengule tegelikult mõjub, ma ausalt öeldes isegi ei tea. Kas neil muutuvad suhtlemisoskused kehvemaks? See on mingisugune hüpotees. Sellepärast, et näost näpku suhtust päris inimestega kontaktis olemist on lihtsalt niivõrd vähe, et seda ei saa kogu aeg igapäevaselt harjutada. Et äkki siis treeningud on üks nendest tegevustest, mille käigus on võimalik ikkagi ka jätkult harjutada just nimelt sellist suhtlemist ja teise inimesega kontaktis olemist. Ja, Toomas, kas see läheb sinna kaasastega arvestamise alla? Jaa, treen kindlasti annab võimaluse sotsiaalseks suhtlemiseks siis oma treeni kaasastega, eks ole, noh, laiendades seda mõttes mängud, noh, mingid võistlusmängud turniiril, eks ole, see suhtlus ning võib veel laiemaks minna. Ja aga see õpetab seda, et sa pead ka teistega arvestama ja hindama ka teiste nii-öelda siis seda pingutust ja mingis ühise eesmärgi nimel. Aga kuidas treener saab seda toetada siis või kuidas see välja näeb see protsess? Et sa aitad sellel tekkida sellisel oskusel? No näiteks hiljuti, kui ma saatsin välja järjekordset nädala siis treenikava, siis ma panin sinna mingisugused soovitused mängijatele ja mingisugused nii-öelda siis tähtsamad punktid, millest nad peaksid juhinduma. Ja üks näiteks oli see, et ma nüüd sitaati täpselt ei mäleta, aga mõte oli selles, et kui sa trenni jätad vahele, siis eelkõige see on sinu enda probleem. Aga kaudselt on tegelikult see terve võistkonna probleem. Mm.
Okei, okay. Eks siis, et kui mängija hakkab mõtlema selle peale, et tema ei ole ainuke, et see on kogu võistkond, eks siis ta ei ole ainukene liige seal, et ta peab ka teiste ees nagu mingis mõttes vastutust nagu kanna, et kohale tulema, kui ta on ennast kirja pannud. No just nimelt ja noh, praktiliselt see, et kui ta nädala aega trenni vahele jätab, siis ta millest kilma, eks ole, olles võistkonna üks osa, noh, see väljendeks ole, et kett on nii tugev, kui tema kõige nõrgem lüli, siis noh, siin on väga selge põhjust aga jääks eos. Ma olen nüüd aru saanud, et ikkagi treeneril on olenevat konkreetsest olukorrast, aga tihti on päris suur siis mõjuvõim, võib öelda niimoodi, et selle noore üle, siis selle noore elu kujundamise. Et, ja see tähendab seda ka, et ja et need kõik väärtushinnangud, millest me rääksime, on siis nagu ka treeneri poolt nii-öelda õpetatavad või suunatavad. Aga mis on need teie praktikas nähtavad sellised murekohad, et millega ei suuda need, mida ei ole suudetud siis lastele edasi anda, et millised need väärtushinnangud on seni jäänud nagu tihti peale andmata edasi? Ja kus juures mina mõtlesin veel küsimusele, millele ma ise ei oska vastata, aga et kas näiteks treenerite hulgas on mingisuguseid teemasid, millest üldjuhul ei räägita õpilastega, sportlastega, lastega, on mingisugused tabuteemad või lihtsalt mingid teemad, millega seoses nad tunnevad ennast ebamugavalt. Ma ei osanud midagi ise välja mõelda. Ma hypoteetiliselt kujutan ette, et võib-olla näiteks rahateema, kas see võib olla midagi. Spordi maailmas raha, kuidas see liigub, kuidas, mida selle nimel tehakse või mida iganes muud. Et mulle tundub, et võib-olla on mingid teemasid, mis tekitavad ebamugavust, millest on keerulisem rääkida just nimelt õpilaste või sportlastega sellises otse suhtluses. Omas, sina räägid raha asjadest või lastega? Ei pidavad kombeks olema, et ühiskonnas üldse ei küsida raha teemadel, eks ole. Ja osalt öeldes mingid, mulle üle ei meenu, et sellist kaasust nagu oleks, et see nagu mingi finantsidest rääkimine nagu tabu teema oleks. Samas ka sellest väga palju räägitud ei ole. Võibolla ongi see, et kõik on võitnud omaks selle nii-öelda hoiaku, et see ongi nagu tabu ja siis ei räägitagi. Aga, Või näiteks teine teema, mis ma mõtlen ka enda nii-öelda klientide näitel, et pere asjadest ju ei räägita, eks ole, treenerile. Et võibolla osades peredes on selline hoiak, et kui vanemad, kas lähevad lahku, on mingid konfliktid, pinged, noh, rääkimata sellest, kui perekonnas on vägivalda, et siis sellest lapsed ei tohiks rääkida treenerile ja kui treeneril omakorda ei ole sellise olulise asja kohta nagu vanemate lahkuminek infot, siis ta võibolla ei mõista seda last, et miks ta on parasjagu selline rohkem pahur või ei suuda kaasa mõelda või kaasa teha, et äkki siis sellise pereteemad on midagi, millest rääkimine ei ole väga tavaline ja väga mugav. No kindlasti siin jah, nende asjade vahel, et siis noormängija sooritus või tema pingutuse tase trennis võib olla mõjutatud just nimelt mingisugusest perekondlikust sündmusest. No, kui see pingutustas oli piisav, siis on see sündmus pigem eks ole negatiivne ja kui ta äkki on pingutustase tavapärasest kõrgem, siis see võib olla positiivne mingisugune tõuge, kas perekondlik, noh, mis iganes, eks ole väline tegelikult, väline siis nii-öelda faktor, mis seda mõjutanud on. Noh, jällegi ma oma praktikast ei ole nagu seda nagu noh, ei suuda ühtegi näidet tuua, et ma oleks seda kuidagi moodi nüüd tunnud, et peresuhted on kuidagi noh, väga konkreetselt. Ma olen küll teadlik ja ka näiteks noh, üks lapsevanematest, noh, mitte konkreetselt üks lapsevanem, vaid näiteks kui lapsevanem on lahku läinud, eks ole, siis üks lapsevanem, noh, reeglina see ema, eks ole, kes lapsega siis nagu tihedamalt seob, kes trenni toob ja ka treeneriga rohkem nagu suhtleb, eks ole, siis ta võibolla sellest faktist on rääkinud. Noh, reeglina tegelikult ongi rääkinud ja treenerid on teadlikud sellest, et noh, kuivõrd nüüd praktikas õnnestub, eks ole, seda kõike nüüd arvesse võtta, seda on nagu raske öelda, et siin ma arvan, on jällegi ikkagi küsimus selles, et millised on selle treeneri enda nii-öelda tõekspidamised ja väärtushinnangud, kui kavatsused ja hoiakud on õiged,
siis tõenäoliselt sa leiad ka selle nii-öelda õige käitumisviisi või reageerimisviisi siis konkreetse lapse mingisugusele tegevusele või tegevusetusele. Mul tekis üks väike veel üks küsimus. Ma olen nii huvitav, ma saan nüüd ise ka nii palju targemaks, saan teada mingid asju, mille peale ma võib-olla pole tulnud, aga mul tekis väike seos ja ma mõtlesin, et kas nii ongi või, et ma kuulsin praegu, et emad on üldjuhul need, kes viivad, toovad, räägivad. Koolis ma tean, et see on väga tavaline. Emad on kaasas, emad vaatavad e-kooli, emad käivad õpetajaga arenguvestlustel ja mida kõike nad veel teevad, tulevad ümarlaudadele, aga et isad on nagu nii palju kaugemal, et mis see raskus siis on, et neid isasid rohkem kaasata, sest noh, mina vaatan praegu veel õppiva väljaõppes oleva pereterapeudina seda, et pere on tervik, et mõlema vanemaga suhted on väga olulised ja isade selline huvi ja toetus sellisele sportlikule, ka lapse sportlikule tegevusele, see ma arvan väga-väga oluline. Aga et mis need emad siis nüüd teevad selleks, et need isad võib-olla nii palju kaasa ei jõua? Ma ei tea, kas see on nii või tegelikult isad käivad ka täpselt sama palju kaasas ja mängudel ja toetavad ja toimetavad. Ma võin öelda, et isikliku näite puhul pigem oli jah see, et võib-olla isa oli siis mingis mõttes töökohustustega oli nagu tihedamalt hõivatud ja oli tal nagu oluliselt pikemad tööpäevad nii edasi, et siis emal oli nagu rohkem aega nende asjad nagu tegeleda, et see on jälle, noh, aeg on subjektiivne, et kõigil on sama palju tunde, et see on nagu valikute küsimus nüüd lõpuks, et aga ma tahtsin tuua ühe näite selle raha teemal veel, et see mul tuli üks sõike olukord meelde, kus ma ise olin noormängija ja siis meil võistkonna sees garderoobist nagu varastas keegi siis kellegelt raha ja treener sai sellest muidugi teada ja siis ta ütles meile, et sellise lause, et me ei varasta mitte sellepärast, et me kardaks vahele jääda, vaid sellepärast, et see pole meie moodi. Et see mulle väga pikaks nagu meelde ja selles mõttes mingi nagu väärtus hinnangu annab, et sa, miks sa ei tohiks nagu varastada. Ja seda ma olen ka mitu korda nagu kasutanud teiste inimestele, nii-öelda teiste inimestega rääkides pärast, et see on minu üks väga siuke kõnekas olukord oli. Ja mulle tundub, et selles mõttes on väga, väga hea näide sellest, kuidas treener, noh, ma usun, et treenerid oskavadki võtta kinni need igapäeva elusituatsioonid ja neid siis sõnastadagi kas otseselt väärtuseks, et ausus on tähtis või mis iganes muu väärtus, aga et nad tõesti ei lase nendel hetkedel nii-öelda kaotsi minna, et õpetada väärtusi. Läbi siis kas selle, et mõned poisid seal, ma ei tea, lähevad oma veel totaalselt tülli ja peagud kaklema treeningute käigus või juhtub midagi muud, et siis treener, ma saan aru, et noh, ma võin öelda ka seda, et ma olen seotud siin olnud päris mitme aasta jooksul selliste kiusamisvabade koolide ja lastaedade programmidega ja mida lapsed on ise hästi välja toonud, on see, et üks tähtsamaid asju selles, et nad saaksid hakkama ka võib-olla natuke keeruliste suhetega, kui on tekinud eakaaslastega, sõpradega rasked pingelised suhted, siis väga oluline on see, et nad tahavad, et täiskasvanud märkaksid seda, paneksid tähele, paneksid, tooksid selle nii-öelda lauale päriselt välja ka ja hästi toetaval ja hästi sellisel austaval moel paneksid neid lapsi noori omavahel siis rääkima, arutlema, tegema omavahelisi kokkuleppeid. Et see, kui treener vilksamis nagu näeb, et mingi jama on, aga ta sellest välja ei tee, ma ei tea, mis väärtust see õpetab neile. Pigem mina näen küll psühholoogina, et väärtust õpetab see, kui ta sekkub niimoodi huvitundval moel, andes vastutuse selle olukorra lahendumise eest neile samadele lastele, aga toetades neid selle lahenduse otsimisel. Ehk siis selline, ma arvan, et just nimelt selliste gruppialade või rühmaalade puhul, et noh, jalgpallis päris kindlasti see üksteisega koos olemine on mingisugune tohutu õppetund lastele igapäevaselt. Ka teistega arvestamine ja konfliktidega toimetulek ja sealt nad õpivad minu mõelest tohutult palju erinevaid väärtusi. Sallivust, lugupidamist, enda eest seismist vajadusel ja sellisel moel, et mitte teisi kahjustada ja nii edasi. Noh, ja ilmselt erinevatel treeneritel on selliste nii-öelda konfliktide sellist konflikti, mille seal kirjeldasid, et poisid tõesti seal noh, karvupiti kuskil kokku lähevad ja kontaktsetes spordialades on see selge, et need asja toimub. Nad ei juurgu ja selle juures mingisugused, ma ei tea, kaagil olla või pätid, nad võivad täiesti või hästi korralikas peredest olla ja igati eeskõulikud, aga seda juhtub.
et mis moodi seda lahendada, siis noh, siin on jällegi, nagu ütlesin, et tehnikas ühel või erinevaid, eks ole, et noh, ma võin öelda, mida mina olen kasutanud, on see, et ma ei kipu väga kiiresti sekkuma. Noh, aja jooksul tegelikult, noh, mida kauem see mingi treeninggruppiga oled, õpid isiksusi tundma ja noh, ma olen kasutanud isegi seda, et kui ma näen, et kaks tüüpi oma vahel lähevad noh, füüsilisse nii-öelda kontakti, eks ole, noh, mitte jalgpalli välja spetsiifiliselt võid, siis noh, algab see jah, jalgpallis kontaktist, aga eskaleerub siis juba natukene võib-olla siis mingisuguse selle võistluskunstide tasandile. Et noh, reeglina see ikkagi nii-öelda nii oluks ei lähe, et keegi nüüd kedagi vigastab. Noh, kui see oht on, siis loomulikult ma sekkun kohe, aga üldiselt ma võib-olla lasen seal 10 sekundit neil asjaga tegeleda ja kui nad suudavad ise nii-öelda maha rahuneda, siis loeme, et see konflikt on lõppenud. Ja peale trenni lõppu siis ma kutsun need kaks poissi enda juurde, et te ise saite aru ka, milles see tekkis. Tihti peale öeldakse, et aga tema alustas. Noh, vastaspool ütleb, et ei tema alustas. Siis minu sõnu on tavaliselt see, et tegelikult ei ole oluline. Mind ei huvita see, kes alustas. Tähtis on see, kes lõpetas. Noh, näiteks selline tehnika. Aga no üldiselt teha reageerima nendil olukordale kindlasti peab, et kui see täitsa ise voolu lasta, siis see õpetab ikkagi juba no, väga, väga, väga valet hoiakut, et noh, see ongi nagu okei, et füüsilise jõuga mingisuguseid, noh, mitte ainult konflikti olukordi, vaid ka mingisuguseid vaieldavad olukordi hakata lahendama. See võib absurdiks minna, see võib sõdale nii viia. Aga Auli, millest meil ikkagi siis siin ühiskonnas praegu, mida me peaksime rohkem õpetama või millest meil puudu jääb? Mulle tundub, et vahel jääb puudu sellest, et me saaksime kõigepealt ise aru näiteks täiskasvanutena, mida me tahame, mida me ootame näiteks sellelt treeninggrupilt või kuhu me tahame nendega jõuda. Noh, võib-olla isegi need sellised sportlikud eesmärgid on, ma arvan, selgemad või kuidagi teadvustatud treenerite poolt ka. Aga just nimelt sellised, et kuhu ma tahaksin, et need minu õpilased või sportlased või mängijad jõuaksid inimestena, millised inimesi ma tahan neist kasvatada. Noh, ma olen küll treenerina, eks ole, mitte nii igapäevaselt nii palju siiski koos ei ole kui lapsevanemad, kes on ka kindlasti midagi selle heaks teinud, et lapsed kasvavad mingisugusteks inimesteks. Aga et kas ma suudan ka läbi mõelda selle just nimelt, et millised inimesed neist saavad ja kui mul nüüd mingid omad ettekujutused on, kas või selle kohta, et kui nad lähevad tülli, et siis kõigepealt proovigu ise hakkama saada ja ma igal juhul vaatan, kuidas nad hakkama saavad ja vajadusel ma sekkun. Et kui mul on mingid omad selged arusaamised või ootused näiteks nendele mängijatele või ka nende peredele, et siis ma peaksin neid võimalikult selgelt ka sõnastama. Sest see võibolla on see raskuskoht küll meie ühiskonnast, me räägime tõesti väga palju. Nii palju on sõnu igal pool kommentaarides, artiklites, ma ei tea, kus iganes. Me kuuleme väga palju sõnu, aga selliseid, no näiteks, aga selliseid sisukaid või selliseid sisukaid mõtteid, nii et ma oskaksin tegelikult ka rääkida sellest, mis mul endale väga korda läheb ja miks ma arvan, et näiteks need minu sportlased võiksid ka samamoodi käituda, et neid on võib-olla vähe. Et ma tahan öelda seda, et kui mul on mingid selged ootused või mul on mingid hästi olulised väärtused elus, siis ma peaks neid sõnastama võimalikult selgelt oma nendele õpilastele, sportlastele, mängijatele ja nende peredele ka. Kui ma, noh, ma ei tea, ma toon väga lihtsustatud näite, ma isegi ei tea, kas see on teil niimoodi jutuks või mitte, aga et kui minu jaoks on ülitähtis see, et nad oleksid treenis täpselt õigel ajal, võt sellel kellal, nad oleksid juba täis varustuses kohal täpselt selles kohas, täpselt sellel kellaajal ja ei jää hiljaks, siis ma pean seda niivõrd selgelt ja konkreetselt sõnastama, kui vähegi võimalik ja ilmselt 1, 2, 3, 4, võib-olla isegi 5 korda, et kõik ka kuuleksid ja jätaksid selle endale meelde. Või kui mul on mingi muu ootus, näiteks vanematele, et ma väga ootan, et nad käiksid kaasas võistlustel või mingil muul maal toetaksid, et siis ka seda ma peaksin hästi otse neile kommunikeerima ja võimalik, et ka läbi erinevate kanalite. Üks on see, et ma saadan neile kirja, siis ma räägin, kui võimalik inimestega näost näkku, siis ma teen veel mingisuguse, kasutan veel mingisugust vahendit, mingisugust suhtluskanalit.
Et kui ma midagi neilt ootan, siis ma pean seda ütlema mitmeid kordi läbi erinevate kanalite ja võimalikult otse nendele inimestele, kellelt ma seda ootan. Eks siis selge ja tihe oma väärtuste edastamine. Jah. Toomas, sa tõid väga hea näite, et kuidas sa lased mõnikord võib-olla sellisel konfliktil nagu lasta, anda neile võimalus ise seda lahendada, et see võib-olla lõpetab neid, aga nüüd kui tihti sa näed, et treenerid niimoodi nagu teadlikult tegelevad selliste väärtuspõhiste nagu oskuste edasiandmisega? No, see on väga selline lai ja ilmselt suvitsi teema, et noh, ma sõnastaks selle võib-olla natuke teismoodi ümber, et kas üldse ühiskonnas, spordi ringkondades ja konkreetsemalt minnes klubides on teadvustatud sellega tegelemise vajadust. Ise küsin, ise vastan, et minu arvates ei ole täna veel see piisavalt teadvustatud teema, küll, aga positiivne see, et selliseid esimesi märke nagu selles suunas on nagu märgata ja siin ilmselt on see klubiti väga erinev ja see organisatsiooni kultuur kui selline, mis seal salata, siis on see ka klubi siseselt võib vaade selle asjale olla väga erinev. Et sellist, mulle tundub, et täna veel sellist mingit ülimõtestatud metoodilist lähenemist sellele teemale ei ole. Aga nagu võtse, et tehakse näiteks sellised esimesi samme, et kui sa küsid ilmselt mingil hetkel näite, siis ma ütlen, kas meie klubist on see, et meil on toimunud koolitus teemal, kuidas mängijatega läbi viia arenguvestluse. See küll nüüd ei ole treeningprotsessi osana, aga jällegi, kui me räägime sellest, millest Tauli rääkis, kommunikatsioonist, suhtlusest, et selgeks teha oma arusaamad, oma väärtused, oma meetodid, millega millest me usume ja mida me kavatseme rakendada selleks, et siis lastes saaksid head jalgpallurid. Siin on üks tähtis tegelikult moment see, et teiste spordialade puhul on teistmoodi, aga jalgpallis ütleme Eesti kontekstis on ju see, et kui me nimetame tipuks näiteks Premier League mängijaid, kes oma profilepinguid, siis neid on mingi paar sada Eestis ja mis registri andmetel iganes, on jalgpalliga tegenevad inimesi Eestis 20 000. See on 1% jõuad tippu. Ehk tegelikult 99% et on need, kes jäävad ilmselt jalgpalliga seotud, suur osa need jääb jalgpalliga seotust, aga need ei saa profi jalgpallurid. Ehk tegelikult nende jaoks on, ma arvan, et need väärtused, need hoiakud, mis ta sealt spordiklubist oma klubis kaasa saab tegelikult väga-väga suure väärtusega. Et see on oluline. Ja ütleme, et jällegi, et need väärtused nagu õpetada, et see oleks efektiivne, siis mina arvan, et see tegelikult peaks hakkama ükskõik, kas me räägime klubist või mingist äriühingust, organisatsioonist, pihta tegelikult juba personalipoliitikast, ehk sellest, kuidas treener, mida on treenerid, aga võib töötajaid laiemas mõttes, siis siin organisatsiooni valitakse ja kui suur on siis see väärtushinnangute kattuvus organisatsioonil ja üksikisikul. Tänapäeval on ju sellised majandussektoreid, eks ole, kus lihtsalt võetakse tööle keegi, et koht ära täite, mis väärtushinnangutest räägime, et tööle tuleks, eks ole, et õnneks vist treenerite valikul täna on olukord sellega oluliselt parem,
Aga noh, veel kord, et see teema vist ei ole väga ülimõtestatult teadustatud veel. Ja selle valguses mul on veel viimane sõike lühivastuse vooru tekitaks, et Toomas, sa rääksid juba enda oma UEFA-B sellest koolitusest. Jah, ei vastus, et kas nende jalgpalliliidus saadud või üldse koolituste raames saadud info, väärtus, hinnangute kohta, kuidas neid õpetada, kuidas edasi anda, milles seal rääkida. Kas see on olnud sinu hinnangul piisav või pigem mitte? Oi, kui see on alati kaks vastuse varianti, siis see on väga raske vastata. Ja. see on, noh, ma ei tea, ei taha kellegagi liiga tehta, aga noh, ma just rääkisin, et pinnavad seda piisavalt teadvustatud muhul kas ka liidus, eks ole, mis seal sadata, eks ole. Võibolla ma praegu natukene siin saan oksa, mille veel istun, aga ütlen ausalt nii, nagu ma mõtlen, et kui sa ütled, et kas jaa või ei, siis vastus on paraku ei. Mm-hmm. Aga noh, ma ütlen, et see ei ole absoluutne tõde, see on äärmus. See annab mulle praegu, paneb mind praegu natukene kahvlisse, mis pole aus. See on mu, seda ma üritsin ka, aga... Saate või kohustus ongi vahel kahvlit panna. Aga Aulile siis siin, et sinu hinnangul, Auli, kui suur maht peaks olema üldse treeneri, kui sa käid läbi selle kogu selle treeneriks saamise tee, selle koolitused, võid öelda protsentaalselt, kui oskad üks hinnangu anda, aga kui suur maht peaks olema sellisel väärtuspõhisel nagu tööl, et mis ei ole siis nagu otseselt nagu see, et kuidas sa konkreetselt nagu jalgpalli õpetad, et mis harjutusi teed edasi, aga see väärtuspõhine osa seal. Ma paneks selle väärtuspõhise sellise koolituse või teadmiste saamise juurde ja kõrvale ka näiteks suhtlemisoskuste koolitused. Ma kuidagi seoks nad üheks sellepärast, et kui ma tahan õpetada väärtusi, siis selleks ma peab olema piisav selline arsenal erinevad suhtlemisoskusi, et ma tean, kuidas ma üldse inimestele mõjun ja kuidas ma loon kontakti lastega ja nii edasi. Nii et siis, noh, ma ei tea, 60% äkki tuleb praegu mõttesse. Ja mina näiteks tean küll, et Tartu Ülikooli eetikakeskus on väga tõsiselt tegelenud väärtuskasvatuse teemadega ja neil on ka raamatuid, koolitusi, ehk siis Eestis on neid institutsioone või süsteeme, kus selle teemaga on juba väga põhjalikult tegeletud, nii et nüüd siis on küsimus, et kuidas siis jalgpallitreenerite nii see info jõuab või kuidas seda korraldada, et seda infot Eestist koha pealt on võimalik ka saada. Mm-hmm. Aga võtame teema kokku. Toomas, paari lausega, mis on see nii-öelda kojuvõtmise punkt sinu jaoks, et mis on see kõige tähtsam asja, mida siit võiks kuulla ja kaasa võtta? Ma võibolla teeks seda kokkuvõtte siis õppiski selliselt, et milleni, noh, tõenäoliselt see võiks olla täiesti veel eraldi podcasti teema ja sellest tegelikult, noh, mul vähemalt on juba kaks mingisugust podcasti teemat välja arenenud. Üks on see, et siis lapse vanema roll, treeneri ja lapsevanema suhe, siis kuidas moodi see kõige efektiivsemalt neid väärtushinnanguid lapsele siis edasi anda. Ja siin on, noh, ütleme, selline soovitus võib-olla siis on treeneritele, mis Kauli rääkis, et viige oma nägemused selgelt, oma tahtmised, nõudmised ja proovige selgitada, et mis on need vahendid, kuidas need katsuta niiguses saavutada lapse vanemateni. Ehk anke neile tagasi side, et isegi olukorras võib-olla, kus nad ei küsi, võib-olla nad ei oska küsida, paluge nende käest toetust ja abi. Noh, Aala, kirjutage, ma ei tea, Facebooki gruppi tavaliselt reegline kõigil on juba täna need, eks ole, et Aala, täna postega me rääkisime sellest asjast, kui te arvate, et see on õige ja toetate mind, siis ole hea, räägi ka sina esimesel võimalusel kuidagi sellest ka veel korda üle, siis see kinnistub paremini. Lapsevanematele. Lapsevanem peab mõistma, et kui ta oma lapse trenni viib, on see jalgpallitrenn, viib siganes trenn, siis paratamatult ta peab arjanestama selle asjalugu, et treener hakkab mõjutama ja mitte vähe tema lapse kujunemist, nagu me siin leidsime. Et sellepärast lapsemad jälgige seda protsessi ja kui te tunnete, et treenerit võib usaldada, siis aidake teda ja tehke koostööd. Et märksõnadeks võiks olla siis suhtus, usaldus, toetus, sellest tekib sünergia ja tagajärges on selline win-win suhe. Auli? Ma võtan ühe
mõtlesid kohe ka oma selliseks lõpetavaks mõtteks, milleks on see, et otse suhtlus erinevate osapooltega, vaadates siis treeneritele otsa, ütleksin ma, et suhelge otse lastega, kui on mingid olulised teemad, mingid raskused, suhelge otse vanematega. Ehk siis tooge tõesti see hästi nähtavaks, mis on, mis vajab muutmist või millega on ka hästi, ehk antke seda peegeldust. Ja selle taustaks võiks omakorda see, et nii vanematele kui ka treeneritele, et hoidke silmad lahti oma nende laste või mängijate suhtes, et pange tähele, mis nendega toimub. Ja kui midagi tundub, et on muutunud, on keeruliseks läinud, siin praegu minus räägib selline koolipsühholoog, kes vaatab viimase aasta õpilaste vaimse tervise raskusi, et kui midagi on muutunud ja keeruliseks läinud, siis küsige, tundke huvi, selles mõttes olge toetajaks olemas nende jaoks ka, et nad ei jääks üksi. Väga hea, ma enda poolt minule kõlama see mõte, et treener tegelikult kas teadlikult või alateadlikult lõpuks oma käitumisega on nendele lastele eeskujuks ja kujundab nende käitumist, et kas on need suured asjad, et kas sa tuled õigel ajal kohale, kuidas sa konfliktide olukordades ise toimetad, kuni sükste väikeste asjade välja, et ma ei tea, võtad prügimaast üles ja kõnnid sellest mööda või mingisugused, et riietusruumi koristate ära pärast, kui garderobist lahkute, võõrsil mängut näiteks lahkute või mis iganes mingid sellised nagu aspektid, millega ta tegelikult on oma siis mängijate tuleviku nagu kujundab. Et ise olla hästi teadlik sellest, et oma käitumisega sa tegelikult mõjutad nende käitumist tulevikus. Okei, okay, suur tänu meie saatekülalistele. Loodan, et oli huvitav kuulata ja kohtumiseni juba järgmises episoodis.